أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Janganlah berkata-kata aduasa, janganlah berdusta, janganlah menyalahi janji, janganlah mengumpat orang dan sebagainya. Kemudian sebagai penutup di sini ujar orang Bahari dalam kitab, seandainya kita mengucap dengan lidah, iblis laknatullah alaih. Salahkah katakan? Salahkah katakan? Kada. Memang iblis itu berhak untuk disumpahi. Tapi kalau kita ganti iblis laknatullah alaih diganti dengan subhanallah, lebih baik membaca subhanallah daripada menyumpahi iblis. Kurang banget. Nah, ingin itu cukup dulu supaya kita jangan terlalu banyak kewajiban meyakinkan Tuhan bersifat mendengar, mustahil Tuhan itu tuli, dalilnya itu tadi wallahu sami'un alim. Kemudian amalannya jangan bepander nang haram. Nang kedua, nang kada berfaedah. Adapun pander nang disuruh hanya 3. Pertama, menyuruh orang bersedekah. 2, menyuruh orang mengerjakan kebaikan. 3, mengakur antara 2 orang nang bermusuhan. Ini sifat Tuhan lagi. Apa artinya melihat? Jadi kita bisi Tuhan, ngarannya Allah, sifatnya basar. Senantiasa Tuhan bersifat basar. Dan basar Tuhan ini satu dan kada sesamaannya. Pahamkah? Nah, itu. Apa artinya melihat? Maka mustahil buta. Bisi Tuhan nang kada buta. Untung kada? Hah? Untung kada? Tadi bisi Tuhan nang kada tuli, ini bisi Tuhan nang kada buta pulang. Untung kada? Hah? Ini orang bisi bini nah buta kada tuli kada. Nang ini bisi Tuhan buta kada tuli kada. Mana untung? Untung nang bisi Tuhan berarti bini le. Kamu kada minta ongkos sih kalau bini. Hah? Nah, maculi tapi sorong dan sorong apaan di rumputnya. Itu perbedaannya tak supaya nang sudah tua-tuaan ini dialih-alih cinta terpulang. Jangan kayak yang membunguli aja. Mengasihi yang membunguli sorong rugi. Dialih-alih ya, sudah 60 umur sedang aja. Firman Allah Ta'ala, wallahu basirun bima ta'malun. Bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Kada ada yang lepas daripada penglihatan Allah. Hah? Di mana aja bersembunyi tetap kelihatan Allah. Kalau nang samalang, di mana aja tetap ketahuan Allah. Tahu aku tahu rami bener pian ini nang aku tahu rami bener. Kurang tulak membuat beca. Berjalan becanya terdapat orang
becalon kawannya, aku tahu aja. Si bini-bini ini bingung, ngapain ya tukang beca aku tuh aku tahu ya. Sebab bini-bini ini kan lupa ngaji. Dia bingungnya. Ada tukang beca, umpat berdengar keduanya. Bata dapat, aku tahu ya. Nasiku tertawa. Mendengar kan, aku tahu ya. Aku tahu ya, sudah. Kedua ini malah masih aku tahu ya. Di kantor misalnya, nah, anak menambahin nol sedikit, sebiji aja nol ditambahin. Aku tahu ya. Kalau jadi mama jahit. Di Padang misalnya ada karayulang, maka haus benar lapar-laparnya. Aku tahu ya. Memulihkan untuk karai, walaupun sudah dijemput. Ini kada, diulangnya kada juga. Jangan sebab bulan dah karai. Banyak ya, jadi kantor yang macam-macam, tapi sama dia maling beradaan juga. Aja dia jangan sekong tambahin non sebiji dua, jangan sekong tiga. Nah itu ngarannya ittifaq. Ittifaq ngarannya. Itu bubuhan beradaan. Anggar akan sumpah jabatan. Tuhan melihat, Tuhan mengetahui, Tuhan mendengari. Nah ini supaya kita menjadi orang baik. Ada pengawas di diri kita sendiri. Apa pengawasnya? Ilmu ma'rifat. Ilmu ma'rifat mengawasi diri kita sendiri. Sehingga kita tuh tidak terjerumus kepada sesuatu yang tidak diinginkan. Bila orang dah bagus, tandanya Tuhan maulahkan penasehat ada di awaknya sendiri. Tanpa orang lain menasihati, di awaknya sudah ada penasehat. Apa penasehatnya? Ilmu ma'rifat. Tetap aku dengari, tetap aku lihat. Siapa wani? Ya, Wallahualim, amin. Surah mana? Biasa saja. Karena para kedua mintuha bangun. Kada menjapai tahu, kada mintuha. Cuma bersuara menyaring. Makmuman billahi ta'ala Allah. Lalu si imam yaitu menantu hendak berlagu gara-gara mintu hari belakang hendak berlagu niatan apabila berlagu mintu karena sayang apabila sayang di posisi itu atau di modali aku tahu aku mendengarnya aku melihat dari hati kamu kedua ini tetap lagunya lagu Tingkalung Sangkut bagaimana rakaat pertama juga semuanya kadang aku tahu itu hilang, aku mendengar hilang, aku melihat hilang, yang terjadi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ujamin Tuhan. Allah, ujamin Tuhan. Ya sudah. Bujurnya coba matinya pang pemulaan mulai balik seperti 20 mengaji supaya mulai awalnya kita bersih tetap menjaga kebersihan tinggi kebersihan tadi jangan sampai masuk kotor kan kullu mauludin yuladu adalah fitrah kita lahir itu bersih banyak balik mulai sudah kotor supaya jangan sampai kotor nang dikaji sifat 20 tapi kita ada darah banyak balik nang dikaji bernyanyi menggambar ya kan pak menyanyi pak menggambar pak berhitung nang pak nang wujud kita bapak kita kan tapi belajar gitu
Maka sikap benar kan mengarang penyanyi menggambar bahitung sikap benar masuk di otak daripada ujur ke dalam dapat. Anak buah kita. Nang lain dari pak agama itu sikap benar masuk di otaknya. Kenapa pak agama itu lambat benar masuk di otaknya? Menangis bisa mikirkan anak kita ini aku cegarnya mati. Mau mati harapanku kan baulah anak bapaluk kuning supaya inya nih alim pada aku. Sekali kayak ini mbah urusan dunia sikap benar mengerti otaknya itu ini jar. Mbah urusan akhirat otaknya itu kan apa pilih? Hati kita tahu lah itu dan mencerekek urusan agama tadinya paham benar urusan dunia kalau bisa. Yang umur 6 tahun sudah bisa dihitung duit. Ada orang bisi anak umurnya sudah 7 tahun kada tahu di duit. Cuma 6 tahun nolnya 5 itu aja. Ada. Nah itu cirinya ini bakal orang ahli akhirat bukan ahli dunia. Anda nang hanya bisa berbandar udah yoy mulai apat negeri ode istem lagunya itu tak yang bisa berbandar sudah kayak itu berapa dong sebiji otot pisangnya 200 tahu di duit. Nah itu bahaya kita tulisan saja di Yahudi kena. Boleh kayak ke rumah dulu anak-anak kita nang jaga ganti kita kalau kita mati nih. Nang apa di otaknya itu nang kadang sikap masuk akhirat ke dunia. Berdoa Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Minta dzurriyyat kita ini menjadi orang soleh. Qurrata a'yun itu maknanya soleh. Artinya Tuhan melihat mustahil buta dalilnya firman Allah wallahu basirun bima ta'malun. Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tiada membuat maksiat. Stop, membuat maksiat itu stop. Maksiat itu apa kabarnya? Ria maksiat, ujub maksiat, takabur maksiat, apik maksiat, penyarikan maksiat, kada penyabar maksiat, sangkal maksiat. Apabila sangkal menerima takdir itu kada ridho, sangkal, mangkal. Bini mati, sangkal, mangkal, sok. Biar apa bini mati, mencari yang lain pulang. Mencari pulang yang lain, 2 malam mati pulang. Apa mencari yang bisa mati? Coba alal hayyil ladzi la yamut. Nah, kasih matian lagi. Matinya pang sifat 20 dilajarakan sampai paham. Namun kada paham batak pun limbah sudah paham anyar minta lajari najam apa marasuknya, artinya memakainya supaya jangan kesalahan memakai Viagra semalam. Di rumah di Muntung aja nang karas hilang. Ingat bos, umana lakati matok. Ayo nak aja umanya. Wa jar. Artinya kada lagi zat Viagranya diilat ada di situ. Pada tahu cara memakainya, ilmunya sudah tahu memakainya, kada bisa belajar dulu di mapa marasoknya wujud dari mapa memakainya biar guru setiap yang mewujud dalil bagi wujud Tuhan. Bali mapa ulun
ngaminto. Nah, cangkir itu nah ada kan? Nggih ada. Ingat akan nang bujur-bujur ada Allah. Jadi cangkir itu bang, itu kan ada bujur adanya. Jadi berbeda lah wujud cangkir dengan wujud Allah. Jadi kemana aja mata melihat yang maujud, ingat lawan yang sebenarnya. Ada yang dilihat mata ini sasalahnya. Nang kada dilihat lawan mata, yaitu nang di lawanannya itu nang sebenarnya. Jadi setiap mata melihat yang maujud, kada terbimbing daripada yang bersifat wujud hakiki. Amalkan itu diamalkan wujudnya, nakidam pulang. Samunyaan datang dari Allah. Ya kan? Gembira hati kepada Allah. Muntong, alhamdulillah. Anggota gunakan untuk nang dari Allah. Syukur. Bapak banyak-banyak kayak beristighfar dan juga ya mengerja dosa sebab seorang cakar mati Allah Ta'ala kekal seorang kada seterusnya dalam kayak itu sebigi itu lawan amalnya lamunnya dipakai insya Allah ikam merasa surga sudah di dunia ini biar kada surga di akhirat lagi di sini udah surga ini napa duit banyak dari rumah monol, anak ada, tapi kenapa jadi kan pina siut-siut ya? Kada ada tenang-tenangnya. Kenapa lah orangnya kada masuk surga nang di sini? Surga makrifat punya kada masuk. Orang makrifat dapat surga di dunia sudah liman khafa maqama rabbih jannatan gembira terus. Berduit kah? Karena kayaknya kan masalah duit kah? Masalahnya Tuhan unda Allah kada bisa hilang, kada bisa mati, kada bisa buta, kada bisa tule dan alim bener orangnya sugih cagar unda pulang kasugihan siden kada hati. Nah duit berapa juta? Ini duit sidin cuma sidin kada memakai ujar sidin asal ambika. Tapi itu Tuhan saja orang urus sungai kan. Tadinya apa? Ada. Mbak Tuhan bisi duit pula. Gasan sini lah. Gasan kita. Lihat orang arif billah. Beratan sugih. Tapi ujarnya ini duit Allah Ta'ala. Sidin memadahkan kasudan sinon unda. Sekadar belum mau unda sini. Karena mengakuinya. Mun ada orang hendak meminta, hendak minjam, dia diperiksanya dulu. Mun orang ini kada ibadat, nyawa jangan minjam di sini. Membantu orang maksiat. Orangnya sembahyang kada, puasa kada, berzakat kada, beribadat kada, macam-macam. Lalu susah hidupnya, kita bantu haram. Sebab itu menolonginya maksiat. Lamun orang yang saleh, wali, ulama besar, lalu kita serahkan duit ke situ, tepat sasaran. Maginnya sih beribadat beriman karena ini tepat sasaran. Orang kita mengaji jauh-jauh tukarakan Honda, bah mengarangnya mengaji siang malam asalnya sama malam aja. Ini saban malam mengaji Honda ada. Coba lawan anak-anak nang kada kuat lagi agamanya tukar kana Honda saban malam kepala 18. Kenapa kalau di situ ada? Wan, saya tahu jual sebetulnya mun pian tahu bisa ngurang. Tahu. Lepas 18 tahun apa Bahari Bupati? Pembatuan Bupati Bahari. Imong anak itu kalau Honda sekalinya harap ada bujang lagi anak ada bujang lagi ngalih kan kita jadi belajar ilmu sampai paham marifat cara memakainya pulang sampai paham juga
Munnya kada tahan cara makanya luput. Kira ini karasnya tidak. Cara memakainya salah. Caranya bujur dah. Maka sedikit bang itu mencari guru tanam ilmunya pas, memakainya sidin pulang nang memadahkan cara memakainya ngalih mencari guru itu. Idza talaqta qari'an wajadta katsiran. Jika mencari orang qari banyak. Idza talaqta tabiban wajadta misal dzalik. Mencari dokter seperti itu juga banyak. Pahamlah? Wa idza talaqta man yadulluka 'ala Allah wa yu'arrifuka bi 'ulubi nafsik lam tajid illa qalilan fa in dhafirta bihi fa amsikhu bi kilta yadayk. Mun ikam mencari orang yang malajari serta malajari caranya pulang memakai sedikit pulangnya. Tapi apabila sudah pakola kacak 12 tangan, jangan dilepas lagi. Ujian kayak itu tulisan. Semuanya yang melajari ilmunya sidin, cara memakainya sidin pulang belajar apa pulang? Kemana pulang? Kita kemana pulang? Lupa kemana pulang? Apa cari lagi? Ada membuat maksiat. Kenapa? Sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Kenapa ini? Karena anak adalah mulai balik dilajari nang Tuhan terus-terusan melihat itu kadawaninya. Kadawani sebab kemana aja kada kau bersembunyi kelihatan Tuhan terus di mata-mata Tuhan terus. Coba hati kamu bubuhan-bubuhan manusia biasa telah itu ada mata-mata, ada mata-mata. Kalau mata-mata itu menjadi sogok bisa pura-pura kada melihat dirinya. Buktinya minuman keras dan sebagainya kenapa jadi tanggus masuk sebab yang menjaganya ini mbak di kapal liot itu jadi masuk kuat iman nang ditugaskan menjaga di situ ada kuat iman istilahnya orang disuruh jaga gawang inya indah uyok banyak datang orang bawa bola bejauh inya masuk kelas orang tertawa, ini gele. Kenapa orang jadi gele? Unda kada uyuh. Memberak bola itu, uyuh udah. Kalau mau penjaga gawang yang paling hebat benar berbinyian itu hebat benar. Penjaga gawangnya buktinya seduniaan. Kalau kau masukkan bola, aku melihat. Aku mendengar. Aku tahu. Nah, kalau orang yang bujur-bujur memfanakan diri di sifat ilmu, napa aja tahu? Memadahkan mereka. Sebab dia kadang merasa dirinya berilmu. Dihilangkannya ilmunya. Berganti dengan ilmu Allah. Maka sambilan kadang terlindung lawannya. Demikian orang yang mengamalkan sifat basar dan sama. Apabila ia yakin aku buta, aku tuli, sama sekali bukan buta tuli, diganti Tuhan dengan basar dan samanya, maka semua didengarnya dan semua dilihatnya. Itulah yang dinamakan kasyaf hissi dan ma'nawi yang disebut khalifah Rasulullah. Dua kasyaf dapatnya hissi dan ma'nawi. Melihat benda yang gaib tanpa melupakan Allah. La ilallah la basira, la ilallah la sami'a, la ilallah la alima. Nah, itu maknanya orang itu sehingga inya itu kakaya tahu samunyaannya seperti Rasulullah SAW. Bini sidin sebahagiannya berahasiaan masalah keduniaan. Pahamlah. Begitu Nabi datang, Nabi berdahulu memandar, padahal inya berahasiaan di pender Nabi berdahulu nantinya berpandar berbisik itu di pender Nabi, padahal Nabi waktu itu pada ada.
Ujar bini Nabi bertakwan, man amba'aka hadza. Siapa yang menyampaikan lampian? Padahal ulun bisa sembunyi sudah. Qala nabba'ani al-alimul khabir. Allah nang mengetahui dan melihat dan dengar itu nang memadakan rendah. Orang beriman yang sempurna nang ujar Nabi ittaqu firasatan mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Waspadalah terhadap orang-orang yang beriman sempurna karena ianya dibukakan hijab. Melihat melewat nur Allah Ta'ala segala macam. Di dalam melihat segala macam kada lupa dengan Allah. Itu namanya mengumpul antara dua kasyaf maknawi dan hissi. Sekalipun kasar sisi itu tidak mu'tabar, tapi namun untuk kesempurnaan. Namun mu'tabar kasar ma'nawi, yaitu la mawjuda illallah. Kembali, Allah Ta'ala sifat sempurna, mustahil kekurangan. Gembiralah hati kita, jangan duka kita lagi karena bisi Tuhan yang sempurna. Dan kepada kita hendaknya apa aja, jangan lupakan kesempurnaan Allah. Yang dilihat, didengar, yang dirasa, dipakai, diminum, dimakan, itu semua kesempurnaan Allah. Paham kan? Apa aja itu amalannya. Yang secara global itu dari jumlah. Kemudian yang bertafsir wujud. Yaitu amalannya setiap mata kita memandang benda, ingatakan nang bersifat wujud hakiki. Artinya sebenarnya yaitu Allah. Nang benda ini kada hakiki, artinya kada sebenarnya. Sebab asalnya kada ada, akhirnya kada ada. Hanya ini dorongan bagi kita nang utak hendak melihat nang kada bujur adanya, ingat lawan nang sebenarnya adanya. Tapi kalau orang nang sudah kuat, kada perlu nang contoh-contohan, kada perlu contoh-contohan ini lagi. Langsung nang hakiki itu. Ya nang sampai terucapkan Allah dah. Mafil jumpa illallah, iya tak. Ulang sudah kasarnya gitu orang itu. Siapa orang yang menyalahkan? Siapa orang yang menyalahkan? Pada sebenarnya ini ada. Kenapa? Nang ada tu Allah. Macam apa itu? Apabila ada tu Allah, nang bawa ucap itu siapa? Nang bawa ucap Allah itu siapa? Nang ada. Bukan manusia ini, nang mendengar ni, nyawa aja mengaku Allah. Kalau nang lain bidang ni, lain kelas ngalih urusannya. Ngalih mana pada maksudnya dipadakannya perbedaan kelinci suanang, lawan burung suanang kan berbeda. Berbeda lah. Kelinci suanang lawan burung suanang berbeda. Sudah kalau dibicarakan. Nah itu jauh bedanya kalau kelinci suanang dipusut-pusut terguring. Kalau burung suanang dipusut. Nah tahu ya jurus menjawabnya urusan kita. Melihat nang maujud nang majazi, nang wahmi dan khayali, kita tertawa. Kenapa? Karena ini palsu. Karena ada pengajian bang sudah. Wujud yang asli, yang kada palsu, nang dilihat dengan mata hati. Mata hati. Jadi kita kada terpengaruh dengan yang dilihat oleh mata kepala. Cara apa? Kung barang mengerti nah pandal ko ini cukup aja udah bisa berataan. Idam, syukur, sebutin aja ambil sudah. Jangan sakit hati lagi, minta aja dah kalau mau banyak kan. Biharon aja. Biharon, sandal hitam hari ini. Baju orang udah payo, toko udah diambil orang, usang. Ay maka sudah belajar idam aturannya kada boleh sakit hati lagi. Untuk kada sakit hatinya mau pusang mana lah? Bapak siapa yang bisa bapak? Tuhan kan? Nyopang mati cekalnya. Bapak ingat-ingat ya, mencekal mati ingat-ingat.
Kalau pina kena ditakoni mungkar nakir, marrabbuka wa man nabiyuka, apa jawaban? Harayana Abu Nawas. Abu Nawas ujar Raja Harun Rasid. Abu Nawas ini manusia aja menghadapi Bandar kalah terus. Inya kena kalahnya lawan mereka. Gering Abu Nawas. Nah, jarak garing sudah. Udah hendak menemui kita menyemati. Hendak mengetahui kayak apanya lawan malaikat menang kekalahan. Belum mati Abu Nawas bawa siap lawan bini. Menaku mati kena tulung dipundut lawan kapan, yaitu kalambu ambudut kunang sudah batahi umanan nenek. Memang pada tapi sidang lain. Nya biasa orang pintar banget itu aja nih susah hidupnya. Saya ini bongol banyak berbisi dolar. Menyimpan di Swiss lagi. Di tulang banyak loh yang punya. Wanita. Mati Abu Nawas. Ujar Raja, tabuk peluang dua. Betateh. Kada orang wangi ya Raja yang menyuruh. Kada tahu orang menang apa jadi dua tabuk betateh. Mbak sudah tonton Abu Nawas. Dipatak, bulikan ke orang. Raja masuk. Kalau bang nang sebutingnya. Ditabuk Raja. Disolong kelihatan. Nah, Abu Nawas barabahan. Datang mungkar nakir. Marrabbuka. Ujar Abu Nawas. Ulun mati lawas. Dalilnya apa nurun buruk. Nang katut yang datangin nang di sebelah itu. Nang di sebelah kan raja. Raja buka, maka pakaian kerajaan ya terbuka. Hai Abu Nawas. Nang di sebelah ini nang ditakoni nang hancur mati itu lah. Coba baik. Limbah itu kata lagi mau apa menyebelah. Lamun nyamuk lagi menyebelah berarti dapat aja nyambung lagi. Aku tahu, aku mendengar, aku melihat. Kita adalah beribadat, kelihatan Tuhan, kedengaran Tuhan, ketahuan Tuhan. Melihat orang main bola. Apabila yang menonton tuh raja dan permaisuri, bubuhan Korea yang main. Rajanya lawan apa? Permaisurinya mau nonton. Uman ngarang main ini kampung Hiong itu. Harus tahu dibatis lagi. Atas kenapa ke Hiong? Hiong apa jika mati-matian. Tuh lagi ya. Biar mata kelihatan lagi. Kita membrok-brok ke bola. Karena nang menonton ini raja dan permaisuri. Kalau kita beribadat ini nang menonton Allah dengan ilmunya sama basarnya. Kenapa kada gembira beribadat? Kenapa pina uyu beribadat? Pina kada gairah beribadat? Pina kada gagah, kada nasyab bahasa Arabnya. Semestinya kita garing, pas sudah mulai beribadat, sudah. Semestinya minta. Ini kada. Datang garing, orang bang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sembayang pulang. Aturannya. Ini apabila sembahyang nang menonton Allah dengan ilmunya, dengan samanya basarnya, apa artinya? Menukari awak kita lawan sembahyang kita, harganya surga. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Karena apa jadi kalau duit pulang, nah duit dapat duit 20 juta. Ya kan? Aturannya
10 juta dibagi-bagi. Gembira membaginya. Kenapa? Karena Tuhan menonton. Kita membagi duit itu Tuhan menonton dengan ilmunya, dengan samanya basarnya. Artinya Tuhan membalas dengan surga. Ini kada berapa? 20. Zakatnya bayar seperempat 40. Aku mencari siang malam datang-datang ini mengambil badan zakatnya lagi barat ngaruhkan zakatnya. Datang pulang pina berpakaian pina apa-apa pina bercoret-coret di sini pak pajaknya pak apabila ada bayar awas 2 bulan di penjara maka sudah bayar zakat pajak pulang. Sama sekalinya orang Islam kita orang Islam sudah diwajibkan bayar zakat. Haram kita bayar pajak. Itu semestinya. Orang kafir karena tidak bayar zakat wajib bayar pajak. Adil kada Tuhan. Lamun orang Islam pajak kena, zakat kena, hanya. Lumarnya sudah dipukul, dipinjak pulang. Aku sudah nyampe renang bendel nih, tembok kurang mudah-mudahan lupa. Kada beri kemanusiaan lagi, kada berperhitungan lagi, kurang sudah keluar duit zakat kenapa ditandakan pulang lagi. Apalagi semuanya tidak apa-apa. Mukhalafal hadis Allah Ta'ala kada sama dengan makhluk. Amalannya banyak-banyak membaca subhanallah. Ya kan? Amal batinnya yaitu kita merasakan kebesaran Allah di diri kita dan di seluruh makhluk yang lain. Maksudnya merasakan kebesaran Allah yaitu bahwa seluruh makhluk ini nol, tidak ada bacaannya kalau dibanding dengan angka 1 dari Allah. Qiyamuhu binafsih, Allah Ta'ala sugih dan pemurah. Sugih, pemurah. Amalannya apa sesuatu melaporkan kepada Allah. Laporkan kepada Allah. Napa aja sesuatu yang terjadi, lapor kepada Allah. Ya Allah, benda ulang hilang. Ini tambah hilang sandal dulu hilang, keluarkan hanyar. Lalu melapor. Ia mau bilang apa sesuatu yang terjadi, lapor ke Allah, jangan ke makhluk. Wahdaniyah, asa pada zat sifat dan afal. Amalannya jangan kada ingat semua kejadian perbuatan Allah. Tidak ada yang lain berbuat hanya Allah. Tapi jangan lupa, kalau perbuatan itu bagus, tandanya si kita cagar masuk surga. Kalau perbuatan jahat, tanda kita cagar masuk neraka. Jangan tertawa kalau perbuatan yang jahat ada di awak kita. Dan jangan ungah kalau perbuatan yang baik ada di awak kita. Jadi ujub jangan, ya kan? Merasa aman pun jangan. Jangan jadi ilmu sebuku. Kalau perbuatan Tuhan semuanya mencuntan perbuatan Tuhan juga kan sembahyang subuh perbuatan Tuhan juga tertawa terus. Riba seorang siang malam serumahan makan riba tertawa juga. Kada mau. Tanda neraka sudah berapa banyak di awal. Itu harus kita berusaha karena kita diberi akal oleh Allah Ta'ala. Qudrat, jangan sombong. Iradat, syukur atas nikmat, sabar atas bala. Ilmu,
takut mengerjakan maksiat, aku tahu. Hayat berserah kepada Allah Subhanahu wa taala sesudah melaksanakan syariat dengan sempurna. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Jangan taksir melaksanakan syariat. Udah sempurna syariat baru serahkan kepada Allah. Jangan taksir. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Sama jangan berkata-kata nang haram atau nang kada berfaedah. Basar, jangan membuat maksiat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihum fid dharain amin. Qala qala Syafi'i rahimahullah man khaba rihu zada 'aqluhu. Ujar Imam Syafi'i, barang siapa aja harum baunya, niscaya bertambah akalnya. Nah ini, jadi Imam Ghazali mengatakan supaya cerdas, hendaklah harum. Jadi kita mandi supaya harum awal. Pakaian nang harum juga, berminyak rambut nang harum juga, berminyak pakaian minyak harum juga, ya kan? Diukur lawan garu nang harum juga, bersikat gigi, ya kan? Lawan nang harum juga. Maka itu kan barang siapa saraba harum, niscaya bertambah akalnya. Ada dokter lain, siapa memakan yang banyak giginya, maka pintar otaknya. Seperti minum susu dan kol. Nah, apakah ada lagi di TV? Susu dan kolnya nak berjualan dan kol coba. Diulahnya kan itu anak-anaknya artinya masih halus tapi pintar. Kalau nanong dikinumnya dan kol terus. Ada Imam Syafi'i kada, amun hendak pintar, nang Tuhan, nang anum, amun hendak pintar, jangan pindah katuju berbau. Ini muntung berbau katiak sudahnya. Rambut berbau. Jadi apa? Kamar. Kalau kita sekarang lagi memasuk ke situ selisemaan, seorang selisemaan sudah. Apalagi mereka bau berbahaya berparak mereka siuk sudah. Bau benar kamarnya. Saraba harum terbang. Saraba harum. Mundak pintar saraba harum. Rasulullah tak harum sudah. Ya kasihin bakubui lawan minyak harum bulan coba. Sudah harum bakubui lawan minyak harum bulan bakubui. Mun kita ini ada nang kada bisi ini yang haram. Kada bisi ini yang haram, kada bisi subhanallah. Dupa lawan apa kawannya dia lupa. Kada bisi di rumah dupa kada bisi, garu kada bisi, parapen kada bisi. Bana parang bisi rokok. Bahari saya pada kemarian nangaran parapen kada isi lawan dupa dibawa keliling pinggir rumah. Harum supaya mereka selamat jangan masuk. Jadi duit datangan di rumah kada bakalahian. Kurang mari supaya mereka selamat masuk ke rumah. Mun ada gambar-gambar kalah malam Jumat dibalikin tuh nasi gambar dibalik. Jadi kalau ada gambarnya dibalik malam Jumat. Waya ini ya Allah dalam kamar guring tuh gambar nang bebukalin tuh. Nang sebelah sustagen kelihatan macam apa gambar nang bintang apa bintang sepak bola. Nah hendak di dalam kamar di mana hendak naik. Rasulullah datang waktu guring mimpi kada mau, guru datang waktu guring mimpi kada mau. Ini nang halangnya dalam kamar ada binatang pelan ada gambarnya. Hah? Kenapa ketawa? Binatang pelan.
Guru hendak bayrang ke rumahnya waktunya guling, guru hendak nyamuk boleh guru hendak anak tujuh. Nang kalau dekat dengan guru tuh ada di rumahnya macam hendak naik. Malah mau buju-buju orang deketin dulu. Guru tuh kan betah tinggal, Rasulullah tinggal betah, betul rangkaian, Rasul Anwar, Sahani, Sarwani, Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali. Karena kebersihan di rumah itu yang dijaga. Lalu roh-roh orang-orang itu mau betah tinggal. Maka lamun nang kaya itu nang datangan mau di rumah sorong duit lalu gerabakan aja datangnya. Mikael yang datangan. Lamun nang katin itu nang dipasang-pasang itu nang datang tuh maling, perampok, orang kegilaan. Kurang berhutang nak ada bayar. Iya pusing. Saya sampaikan aja mudahan kita nih laki bini nih baapuran.